Rzan-d s waṭas ass n ttlata 29 dujember 2015 wufrinen neɣ les élus tɣiwanin akked ugraw aɣerfan n l'APW ar uxxam n lwilaya n Tizi Wezzu akken ad vuṭin u ad xtiren win ara yeṭṭfen yiwen ukersi di tejmaɛt taɣelnawt n Ssina n tmurt n Lezzayer. Tirza-yagini s waṭas texleq-d yiwen wemdegger zdat n yiwen lbiru n lvuṭ i d-thegga l'administration. Azal n 1094 n wufrinen neɣ les élus ara ivuṭin, u iban-d ayagi drus ɛla ḥsab n yiwen n yimḍebber ukabar n le RCD, ad s-id-nsel. Dans n'importe quelle mairie, pour n'importe quelle élection, on place 400 votants pour un bureau de vote. Pour un collège de 1094, 1094 électeurs, ils ont mis un bureau. Nesteqsa-d Mass Muḥend Xerban, ukabar n le RCD, i ifuken lɛehd-ines i idumen 6 snin, ad s-id-nsel. Je suis dans l'esprit de quelqu'un qui a accompli son devoir, qui a essayé de respecter au mieux les engagements pris par la population. Toute chose a une fin. Mon mandat arrive à expiration aujourd'hui. Mon vœu que mon successeur, quel que soit le bord d'où il viendra, tiendra les engagements vis-à-vis de cette région qui a tant besoin. Tanemmirt-ik. Sin wudmawen zwaren imahat tlata nniḍen di tefranin-akini n sénatorial, wigi d Mass Ḥusin Harun, aselway n l'APW, s yisem ukabar le FFS, ad s-id-nsel. Ḥagi newweḍ-d ɣef 8 n lvuṭa, akken ad neǧǧ littseɛ i wiyaḍ. Ça se passe bien. Usan-d akk les élus, il n'y a pas beaucoup d'absents jusque-là. Et voilà, que le meilleur gagne, xaṭer nezmer ad nini à l'avance. Voilà. Normalement, l'espoir il est là. Très bien, inchallah. Tanemmirt. Ma d udem nniḍen i izemren neɣ i yezwaren zdat wiyiḍ imahat, imi akabar-ines yekseb azal 310 n wufrinen, wagini d Mass Ḥamid At Sɛid, aselway n tɣiwant Iferḥunen. Wid i d-iqeddmen nniḍen i yiman-nsen di tufranin-agini, d Mass Ɛli Zmirli s yisem n RND, le RND yesɛan azal 117 n wufrinen neɣ les élus. Rnu-yas ar wakini Mass Malik Ajekwan, wakini s yisem le FLN, le FLN yesɛan 147 les élus. Mass Yidir Neqqac iqeddem-d iman-is s yisem-is indépendant. Ma d le FFS, akken neẓra, yesɛa azal 275 n wufrinen. Kečč tbuṭiḍ? Nekk buṭiɣ. Nekkini buṭiɣ. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.